Karibu. Ndereti igitanya ria ruhonge rwa umenyereri barabara-ini NTSA kwambiriria uthurimi wa ngari cia andu kiumbe iria ikinyitie miaka 4 bururi-ini kiambiria kuhiuhia itugi. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua riu arorota thirikari ni kugeria kurika mihuko-ini ya Kenya o ringi ona thengia wa ngarama ya muturire gukorwo iri iguru. Akienda mubango ucio guteanirio, Gachagua uria urutite mukana wa kuria Kenya gutirika urihi wa magoti mutaratara ucio waga kurugamio. Arauga kigina kiria gikunganio kuma mweri wa mugwanja riria mwerekera ucio utanyitwo kwambiria kurutithio wira gikwerekerio ũteti-inĩ wa mbere ya gĩthurano kĩa 2027. Sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Si tukisema hatutalipa kodi itakuwa namna hiyo? Yes. Akiaria riria gucemanitie na aria maranyotera iturwa itiganite na kiama kia DCP kaunti-ini ya Laikipia muciĩ gwake wa Munyoro. Gachagua augite a Kenya kugoma kuriha magoti gukorwo ario njira ingi ya gutetia maingi ma maundu maria mung'ethaniro ukoretwo ukiorota. Mwerekera arauga ekurumia nginyagia thirikari iri marunga. If you continue with what you are doing, goonism, destruction of property, mimi Rigathi Gachagua nitauliza Wakenya wote, we suspend the payment of taxes until you come to your senses, and it will happen. Ihinda-inĩ o riu Gachagua ni eteteire ni kwa kunyitanira na mbeu thirikari ya Gen Z aramithi hituku. Mirurungano-ini ya kiririkano kia Aruna wakiuga kumira gwake ni kungiacungiririe ngumuthurano nditu, honge cia ugitiri ikigeria kumuhita. Msione kama sisi ni waoga. Hakuna haja tungepeleka watoto kwa barabara wakauawe. Hakuna haja tungekubali tufungue maduka iporwe na mali yetu iishe. Katiba ya Kenya imetoa nafasi ya kumuondoa William Ruto mwaka ujao. Mimi nataka kuanzia tukiendelea mbele tujipange vile tutamuondoa katika uongozi wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.